di parjongjong tadi poguni alaman na marapang na marjuangon, diari na uli, diari na tiuron. Lumobi madihita, paparan na pungta, si Hotang si Gudang Ulu. Paparan na pungta, si Raja Uluan, dohot dong asapedan si Toga Marbur. Dohot di sudi nasa amang boru nami boru bere do ibe bere. Las ni rohatta, basa-basa ni debatadi tikion, dang tardodohita belgana. Alani tabba bilang-bilang jabu-jabu di tengah-tengah keluarga besar marga si Hotang. Marhitehon anak kota si Martogi. Naong marhasohota tu boru ni rajai. Ima boru ni hula-hulatta si tumorang san huta sabulan. Sadari om masada ni rohata. Nang ulahonot nama ada siapa tahun. Na pinukan yo putta si jolo-jolo tubuh. Payutu-huton nita kapoparanna. Dasahat tu sobba ni humta. Sadamar wata sadariot do patupotai. Tu raja ni hula-hulatta si tumorang. Marhiteido asa gabe. Sadaro hatta lama buat tuan godang tadi hati haon. Di poguni alaman na marapang na marjuangon. Dado semarwata te. Jadi amang permusik nami. Nunga jongcok kami di son. Namar hahamarangi. Namar donga tubuh. Namar donga sepedan. Lumobi ma namar riboto. Dohot namar bere ibe bere. Makalas solas ni rohanami sadarion. Ala nunga taba bilang-bilang jabu-jabu di hami. Marhitehon anak nami di tikyo. Marhitei mamang para musik nami. Na tua-tua do nama dok siacur mula-mula siacur mula topa. Asa benom godang di hami godang bula-bula. Las padomu jo tu godang sopa. Mamang para musik nami nunga di batu pahobi godang mula-mula godang soba di hami bonasuhuton di ulang nami sadarion aitung dia adong na orang lobi dia kapadohan sai mamasu-masu mani amat tadi batang majak ko na karaja dia kasoba nami marhitei ma amang naing do dia panggabiat pahurasa di hami bonasuhuton asa gabi taulas ni roh atau katikina mangihut takas coba namang godang na bajo godang lihat-lihat ho mandogi ho lakas ya
patu pahobe godang liat-liat. Jalan nga mga liat bihami na maramarangi ra dua kay boto nami di son. Liat matutupang gabi at parorasa tua katiki na mangi uto pasu-pasun niya materi bata. Paima sa hupit na godang na marsisisiukan. Songonom matabayan akamang baru na baru. Dang namang oroy sanga pamido dia kelas ni roha di tikyon. Sisa dah suhutan dohita di las ni roha tadamang baru. Alam manang bohapit jumbolo majohami hula-hula. Marsisiuka kami akan marah-marang di jolo muna kamang baru nami na baru nami. Dohot marsi sabi-sabihan. Dungi ubu pasaha manot tikyot tuhamu asahamu mamita gudang muna. Pasahat to sabba-sabba muna tuhami. Asa songoni perliling na asa dong do persiapan muna. Oke? Allah. Jadi mahita pen no marsisiuka songono matabay na satu ate. Mamukka siya koman no mani omak taon tuson baru terus menon marsabung jong-jong di son. Nga? Boy? Amang para musik nami. Marite-ite sadani rohanami. Las ni rohanami di hati haon. So mata bibel gani pasu-pasu ni mata di batahu jaloh hami. Aitung dia katikin ang salpo. Hurang martangiya kami jala hurang marpangiduan. Pinita ni ulaw nami sadari yoto katikin na mangiut. Sadita ba ito hamani ami sadani roha. Dos ni roha. Dia kana marhamarangi. Asa Jupang song na matua, dapot na niluluan at tong Jupang na nisalahan. Asa marsisisuka jo hami ba? Hujalo hami jo kasi do siya nanggi. Lumubi to amak namin na duon na sangapon ate. Ba mo jo takas gudang siu-siuki. Siu jong-jong.
bahasa Inggris na ale. Di pahojot. Jadi molohita di pahisa bahasa Inggris na ipalelet. Jadi maulate ma di Tuhan, maulate ma ng dihamuna para musik nami. Di naong pinatupamuna godang na marsisusukan, napatuk sisukan nami, na marsisabi-sabihan, napatuk marsisabi. Asimarohannya mata de bata, pinitani ulan nami sadarion. Tua katiki na mangihut, jupang matong hasadaw di hami, jupang maakalas ni roha, lemu hutalo hami ma, pasu-pasu na gudang siya na mata di bata, mabarohan nami atong sonang. Alani i, manang buhape, jolo tajalo majo, soba-soba niya kagelengta, molo piano tasakapi marmeme anakta do parmeta. Dil, setuju itu sih? Amang baru akan burju. Do dia kana baru nami salu na halo unang majo marsari tayo ho. Tuho mataw. Molo kami raja ni hula-hulam. Na maramarangi na marong atubu. Makalasod di ulot sadarion sarak do todo hami. Jadi nung asadabi rohan nami mabuat godang nami. Dan dia bidam do tami. Hule kami tiki Tuhan mamang baru na baru. Sa rodia kabere ni damang dison. Pitamu godang muna. Asa bekamu tortor muna di julo nami. Ise madohata. Imana ala sodong bihadangi halakalang. Ise depe. Alang ngasahat tik itu hita dilian hula-hulak ta Raja Sihotangon. Dihita sa luhut na boru suara ita ulusi. Alay parjolo sa halis honok kutu akababakku sa tabi di akakomadakku. Ate, alang ko tinuluhokku toto tongdoy manolopi. Jadi ngasahat tu hita tikion dohok do hita marlas ni roha dialani namajalo para bagason para mata catongan di bagason. Dai dua te akababate akainong ate. Jadi di dok hula-hulak ta nang patarida honot talas ro hatta marhite sobatta tu hula-hulaon. Tersongoni dua te raja nami te. Jadi mola dong akasi benon bukan ni roha bau nang yota api. Kan ido. Jadi narohakku holam manwara hom majuau ali ang hom bartusi tu parrota ban majolo parasi segala. Masa ada rohat tai? Baik Bapak. Songoni mata dokot ula-ula ta makan waktu hamu inan non. Songono nusul sedusun haname raja nami. Aju molo majene an hula-hulai nabang ihut dohami kagelengon songoni idus ni rohaname. Boha ton nonga pem seyan nongan hupei dohami musik nami tulang. Halo. Ay godang ay laut dos roha si ben nasau. Mololas do roha muna kamang baru nami bere do ibabere songoni. Hami pe tong dolas rohanami idok rohanami unang tinggal dohamu lapatan na molo disiman no kamu pasahato sobamuna las disimamu pasahato nakagok ni rohamuna tu para pamuna do tu para menami maimuna sa las rohanami kata pak mado ipangido ay romahua tangi alai hami maparjolo te namar meme maimuda te jadi songonido dos di rohaba dihita na maramarangi suara niya mang borot tadison nama dok si kopi hamu majo akarazani hula-hula barisa tortor muna saat hak dan kewajiban muna nama meme roman no kami pasato sopa nami las dipi mami pasato ngok ni roh nami uli rohata pai masopit ta godang dio pamujolo akatas muna unangan non sambil mardalan sambil mabuat aturan ladodus dosilianong kabina belga rugi hitan nonisi. Tapi tama godang alai manang bohape pajolo hamu padua majo. Hamu padua majo pajolohon. Hurang. Tang tekas subereng ganteng nih. Baru siano ma anggi baru. Siano kamina. Siano ko angga. Jadi molo hupitan nong godang namar meme asa mo sudah paparamon jalaboy marpino para soko itorhojon no perjolo mar meme. Oke? Sitakian.
Amang para musik nami. Odo molo jupang na niluluad dapot na nijalahan. Ala anak meda dohami hasur demi kawan. Apalagi demi anak. Isom matikina sa dani rohanami sa luhut na maramarangi. Marianak kon anak nami. Marangihon ang ginami di son. Yang nalobiak kami. Dalam nami doi martangi ang tomata de bata. Asa sikat dua. Turak ni podop-podop akka pasarin ni utodonon. Nasada gabi dua. Natolu gabi telu plonom. Pakeon ni anak ko. Baco godong sa orang bar meme. baik kamu. Pakai muna majay di hello. Di pos ba? Di pos. Nang madam. So una sapi mari baik kamu sasnay. Jadi mau lihat mak dia mata de bata
Maulate manang diita na maramarangi na mardongan tubu. Sisada anak doita tutu sisada boru sisada las ni roha. Tarida doi di hati haon. Narak marmeme dohita tu geleng taon. Anggiak mamarite ite tangyangta. Jol manatama. Rumah tangga na denggak kalakon. Nagabi taulas ni roha dihita kanatoras na ate. Imahata maka mulateo gok ni rohata di tikyon. Dia kana margeleng tu iya na kotaon. Songon ni mamang baru. Nungasik kok behami marsada ni roha. Lau patupahon gok ni roha nami. Tu tulang mo mangulahiyon. Ada ni upasatami martikino tuhamuna. Alahamuna ma. Nanayang mangito kami di tortortal. Mau lihat ma tulang. Jadi itu hita main nak kabapa. Doh itak kana mara para ison. Buru ni hula-hula ton. Doh kahela, dang doh buru ate. Doh hela kan? Taklap buru. Jadi naruh aku kabapa taro tongi julu ate. Asa songon na ala na gudang don no jalota dang lagu kan? Jadi kabapa tor do di julu. Hamido akanak mo nama? Ajari Hamida. Oido. Oh, pangajari oni do na hujalo, Bapak. Dos roha. Jadi mau lihat mak. Sidohonon nami perjolo ditulakku nuang dison. Sadahata mahami. Doh na tulang nami na poso. Dung tarbortik ulaonon na tulang na poso. Doh tulang. Doh kalaiku sa luhut na hula-hula nami. Tunglas roha nami. Jadi naing do patarir honon nami las norahan nami marhite gugu nami. Nasa natolap pami ula honon nami dui. Ala na huboto hami patuk na di tuhamuna hula-hula nami. Asa da pota pasu-pasu hami akageleng mon. Marhitehon ulaw taon nang tupiti na nengrop. Ditulak ko na po sa isordok na tulang. Tung songodian non haroro nami sa luhut na tahe hula-hula nami noang dison. So tung hamu tulang si ula hosarita aka hula-hula nami. Doa kasih matuaku nuang dison doa kay nang bao sa luhut na hamuna. Holanon las nirohan nami ima berek kamuna do hatapakan namion. Asa dapok niang songo didokon ni situa-tua si torop ni dakana si torop ni bulungna. Horas hula-hulana horas sami nang dohot akka borumuna dipinitani ulat to di bagasa sadarion. Alane dihita nungamar siatu sampai hita di harorota tafaido ma musik tate. Namalo nami nung tekas di pehuti utto suara nami doh haroro nami nang dison alaihu pasahat jolo otat dan inang makatai hita asarari hamuna. Didok si tua-tua dada si tili-tili dada si tolo-tolo. Nang so hudok hami nang dison nang romat dapoton hula-hula nami yo parawan nami dunat tulang nami. Nung ngatakas di botoho. Tadda ni natakas di botoho bajolori hami natoho. Dapat ton ama.
kira na dokyat dupi. Dang, daw. Halo, jadi songoni madi hamu todong nami saluhu na. Alana si panganon nungara debe hupatu paham di son alana makan berjalan dohita. Mau lihat Jadi mau lihat mah di hamuna hasuhuton nami hula-hula nami noang dison sidohonon nami sadahata mah hitate tung songone pena tarpatu pahami patari dahon las nyuruhan nami di ulaul las niroha di nau karumah tangga tulang nami tulang nami noang dison basaya matari bataman manggoki pasu-pasuna di hami marhite tangyang ni mati itu amang baru. alani sidohonon nami mah asa aik marjulak-julak manal marjulak-julak siap batu pasu-pasuna uli nanang si jalom tanong asaluhukna sana kata raja dohol maham yak kabur muna terhilas apon nane martaba di jauh malah sahat na mau lihat mak Mau lihat mak. Amang baru na basa. Huhilal hamidot totong molo dengan nirohamuna. Maradepo kami yak hula-hula mo. Dadahol sahalion. Hamu napasang apo kami totong dia hula-hula. Asal dong kaulah las niroha. Sadado rohat totong makalason la kaulah teh. Jelas dari ope. Huilela hamido kaito namang boru. Na boru dengan dibasamuna. Dang mardiai perhami musa di hamuna. Tangyang nami tong tomata de bata. Tua katiki namang ihuto. Sa ditabay tuan madiamuna hai pason di pamatang. Ditabay tuan madiamuna kahamo raun hagabeon. Asa totong di bagasan las niroha mo akamang boru na boru pahitu utam itu akatiki namangi akahula-hula mo alani i dohonan nami matosondot na matua pinatikom menahujur di julu ni tapian manang tu dia mo mangalaka drap do pino permuna saya disima muda poto nak kabar saulian asa martata mabaringi marura jabi-jabi pirma to dibaringi dia mo akamang boru na boru saya manupai maputa mula jadi sahabat solo satu botia ni 300 Leleng mamura do tami mangolu saluhut na mahita horas-horas sadaro hatamang baru hasa atas titio ma songoni nang dihita bonasu to dalo pakardo hor na timbo abo itu hasa atas titio ita pra amang para musik nami gabi mang gabi. tinawin na multio binatu pahuatan baju hami gondang si tio las padomu tu hasa atas konsep dihita na marangi paparan na punta rapdo dihamuna saluhut na boru nami amang baru nami ala sarapa majou do hita di barisan di hula-hula marhite hula-hula na niabangan raja istumorang satu bona tulang bona niari parbonan rap di sudina sa hula-hula sarapa masuk do mangaredi hita suatu ngadong na meninggal hot tempat do surat tete alani i dihamuna anak do parumain tusok kamu lumubi ma anggi nami dohot anggi boru sianom majo parjongjong tak majalo haroroni hula-hula hula-hula na niabangan rajai marga situmorang narosian huta sabulan suang songonima dohot tulang nami rajai marga sagala suang songonima musedi bona tulang nami rajai marga situmorang dopong suang songonima musedi bona ni hari nami sagala sudena sa hula-hula pangulian nidama pangulian nami na maramarangi dohot hula-hula na poso sarapa masuk mahamu ele-ele pangiduan nami marsuara jomot ketulang Yung musinakin hita doda hula-hula na niyabangan. Asa repak kita sauduran. Songoni manang buru nami bere do ibebere. marsuara mamuse hula-hula na niya bangat tulang nami raja istumorang nasian huta sabulan Dihita rombongan na siya sa bulan. Hula-hula nami Pandiangan, hula-hula nami sinaga, bona tulang nami sinaga, bona niari nami sinaga, sekaligus dohot kahanggi nami narawat kami sa paparan na puta tuwa si tumorang. Akaraja nami akapung doli, di jojo ng baruta
rap sauduran may hitain na di Jojo ng Baruta di pa naman niya sida. So ngunima suara siyan super boru. Dihita tulang na situgyon, marga sagala, rumabit na bolak. Saluhut na hita sarita, songsongoni akagalang nami, bere nami, ibebere nami, asarita hita. Songoni ma doho takkar marga sagala saluhut na. Akagalang nami, bere nami, ibebere nami. Songsongoni dihamu akahula-hula nami. Lumobi ma itulang nami, Raja Siboro, asarapita raja nami. Nunga tulak si nami. Nunga jongjong adot di sos saluhut na nasa hula-hula nami. Hula-hula son na huguari hami naking. Asa hutamu-tamu hami paroni nasida. Asa marlas ni roa raja ni hula-hula Roma dapat to kami. Takas cobain godang panom-nomboni.
Tulang nami sa Deriso. Tulang nami sa Deriso ko tulang. Tulang nami sa Deriso. rohatta marhitio na tabba bilang-bilang. Ala ni habugusod do akaraza nami. Hasido tangan madangurhon na sueda. Molo pinakibitahami godang. Lau dalan nami manoba-nobahamu. Sotong majujur hamok katulang. Opung doli opung boro. Upayar ba kami malagetiar.
Asa saluhu na mahamwa kadopo kadatulang hudul. Di pogo ni alaman na marakana jojon. Jala benon nami mapahopumi. Helami. Para man nami borumi katulang. Lo mamarede. Di sima hamu. Pasahat to nakaparitian ni Tangiang. Ima ele Panginoon nami rasa nami. Maulate ma. Dalas baru atas itu lang. Do sarwata bang alusa hatana kamang Atong sotong buharo amuna. Gabe manzala hora sa kamang buru. Sesuai dengan muneno do. Dos ni tahita doi dia ka ulau di las tahun. Malam songonipe dihita sa luhut. Rohorong ni hula-hula maredi do na baruta. Asa tapersadia ma apeta akan apa tu pat o partusi. Songoni ma atasian rombongan ni hula-hula.